operator sam wystąpił do nas najpierw z propozycją rozwiązania, ponieważ żadne propozycje nasze i rozmowy nie dają rezultatów takich, na jakich byśmy oczekiwali. No to doszliśmy wspólnie do takiego porozumienia, że musimy rozwiązać umowę i poszukać innego operatora. Nie spełnia to naszych oczekiwań, ponieważ też odchodzą nam firmy inkubowane stamtąd, dlatego że koszt jest za duży, a operator twierdzi, że nie może zejść z tych kosztów. My widzimy, że no nie jest to tak prowadzone, jak powinno. I stąd taka nasza ogólna decyzja. Odpowiedź wyczerpuje. Dziękuję. Radny Lejczyk. Jeszcze do tego pytania kolegi. Na jakiej zasadzie ta umowa zostaje rozwiązana za porozumieniem? Czy ona nie będzie miała skutków, bo nie zna treści umowy? Nie będzie miała skutków finansowych nie pociągnie umowy? Nie będzie miała żadnych skutków. Nie. A jakiej zasadzie ta umowa będzie powiedziana? Porozumienie stron? Czy jednostronnie powiat wypowiada umowę? No, to jest za porozumienie stron, bo tak jak mówię, dogadaliśmy się wspólnie. Oni nie chcą przystać na nasze propozycje, na nasze warunki. Nam zależy, aby to miało służyć rozwojowi przedsiębiorczości, a nie robieniu interesu. No tak tu sobie proszę. Czyli żadnych nie. Do końca roku wypowiedzenie właśnie do końca roku. Proszę bardzo.